ebira na wụ ịrẹyị. A nyị ẹhịnị tụ́ ịrẹsụ eto ọnị ẹ sị vọ ọvịdị awụ nịnị, ẹkụhị ịnta ịnta ọnị oyibo ahị Tuesday, ẹkụhị asịvụrị ini ebira ana vị Ebira Vabẹ. Nyị ẹhịnị dị a nyara ụmẹ awụ nịnị ọnị wa sị yị nịnị, ka wẹ sị re nịnị, dị wa sị wụ ịrẹyị nịnị. Tọ, Ohomorihi ọ̀ navọ dị ọ̀ sị ọyịza dị ọ̀ sị kà ri avaba ayị. Ana ka ụmẹ nịnị, ẹma vị ozi ẹwụ nịnị Sani Ahmad Tijani, ọnị ọ yẹ tụ́ ini T Bright nịnị, ana maanị sị eto Ebira Vabẹ ọnọnị vọ ọvịdị awụ nịnị. Ajịnị ọnị va sị vọ ọvịdị awụ nịnị, yâ avọ va za ụmẹ du ha nịnị dị ya sẹ nịnị ọnị tụra ọnị ana vọrọ ka à mẹ. Ajịnị ọnị va sị vọ ọvịdị awụ nịnị, eto ọnị Ebira People's Association, EPA, sị vọ ọvịdị awụ nịnị ini ụmẹ keereehi ọ, dị ẹ sị ụga yị aza, aza ọkarọkarị, irenyi-irenyi, ta aza ọrụrụ-ọrụrụ, ọnị tụra ọnị, ọnị va mẹ ajịnị ọwọnọnị. Ama dị ya va sị ụmẹ tụ́ ọvịdị, ya vịdị rị, dị ya ngụ ohu di ya vẹ. Avọ nịnị. Hụụnị ahọ ịmẹ, va ngụ nị ẹngwọ mẹ atị sojẹtẹ, va ngụ nị ịrẹsụ amohi, va kị epezueyi atị amẹmẹ wọrọ ka mẹ da sị ẹkụra nọ ọvịdị. Ebira Vabẹ vaa sị zụ wụ nịnị ịsa amohi ọnịrị ọdọvịdị ẹkụra aa mẹ ọnịrị ịsa aza ee sì ka mẹ nị. Avaba anị vị ọnị vaa sị vụrị dị yaa kà ịrẹsụ Ebira Vabẹ TV ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị ịrẹsụ NTA oke nị, ana ịnị StarTimes, agogo 7:30 ịnị ẹkụhị asịvụrị oni oyibo ahị Tuesday. Ebira Vabẹ, yaa vabẹ, dị ị nyị oyisẹ ẹngụ dị yaa nọ ọvịdị. A nyị ẹhịnị ada Anebira. Dị m va ngụ ohu vavẹ ịsọnị ma kà wụ nịnị ka ịyọgẹ eto Ebira People's Association ya sị vọ ọvịdị awụ nịnị ajịnị. Ebira People's Association ẹnẹ nyị asịvụrị ịnị ẹnẹ mẹ va tịrị maan, ana ka ẹ sị ụga yị aza ẹnị ẹwụ 1 tụra 3 atị aza ẹnị ikonyara ana hụrẹ ẹhẹ. Ma kà wụ nịnị ka eto ọnị vaa sị vẹ ịdị awụ nịnị ajịnị ọwọnọnị. Ebira Vabẹ vị ana vẹ kẹnẹ vaa sị zụ wụ nịnị, ọnị tụra ọnị ana vọrọ ka wa wụ nịnị, ụvavọ, ụvavọ. Tangwa yaayịtẹ dị ụ sị ụmẹ awụ yaayịtẹ jẹjẹjẹ, di u we re ọnị tụra ọnị, ọnị ya sị vọ ọvịdị awụ nịnị. Ọ ya dere, ya vẹ, enyima, dị ya da zụ wụ nịnị, ọnị tụra ọnị ana vọrọ ka we re nịnị. Avọ nịnị. EPA, ọ̀hún EPA, ọ̀hún EPA, EPA, òrùsù fẹ́rẹ̀ ní EPA. Ọ̀pẹ ngwa na ma na-enyo kate na-etinye Ebira awa. Na-enyo kate na-etinye Ebira awa. Ọ̀pẹ ngwa na ma na-enyo kate na-etinye Ebira awa. Otu Ebira awa ya tune. Ya. EPA. Ọ̀nà EPA unabọ. Ọ̀tọ̀ na bọ pẹ̀lá. EPA, òrùsù fẹ́rẹ̀ ní EPA. Metinya anaja bebira, ana ayọta. Metinya ananya bebira, ana ayọta. Abdulrahman Abela, ana bụ president. Ìrẹ̀bù ọnụ wa bụ, ètù ẹ̀nyẹ́ bụ wa bẹ̀ ya wee. Abdulrahman Abela, ana bụ president. Ìrẹ̀bù ọnụ wa bụ, ètù ẹ̀nyẹ́ bụ wa bẹ̀ ya wee. Oyibo bìrì ọwa jẹ ọnịrẹ ma hụ. Ẹwọ́n ọ̀rọ̀ bẹ́ ọ̀rọ̀ aláwa náà bò rẹ̀ wẹ̀ pa àwọ̀. Bebira Vabẹ anaghị EPA. Nzalakwa Bebira Vabẹ anaghị EPA. Ifanama ha kọ nene nyarịrị fọyịra. Mitina na-akwa Bebira Vabẹ anaghị EPA. Ifanama ha kọ nene nyarịrị fọyịra. Abdulrahman Adaiza anaghị president. Ìrẹ̀bọ̀nù àbò. Ìrẹ̀bọ̀nù àbò. Abdulrahman Adaiza anaghị president. Ìrẹ̀bọ̀nù àbò. Ìrẹ̀bọ̀nù àbò. Iri ana ya nụ mụ na ọ dị nyọrọ nyara ya na iri na Ohomorihi okenyi di o si mị ọhụ. Nyị hụ nene wụnụ. Ohomorihi rẹvụị, Ohomorihi rẹvụị, Ohomorihi ọgẹnẹ mezina ọgọdọgọdọ oni uwo na o me tù, du ajịndị ọ sị uwo tenyi. Ohomorihi ọdọvịdị, Ohomorihi ọnị ọbịnị akana, Ohomorihi ọdịrẹma, Ohomorihi eyiivọrị, Ohomorihi eyiivọha, Ohomorihi ẹbẹẹba, Ohomorihi ụvẹtẹ, Ohomorihi Abaha keekere ịrẹvụị oo. Ịsọ vẹ ụrẹ ẹpa, ịsọ vẹ ụrẹ Anebira ọnyọọnyị ịrị naanị, dị ọ sị ịrẹvụ dọ ka sị kụ. Agụvị ka yaa vịrị avẹ tù ka ohiku Anebira, wàa sị ọyịza mẹ wa dọ irehi nịnị, dị ọ sị ịrẹvụ, dị a sị kụ Ohomorihi. Ọsọnị ọ vị ene hu ini ikokọchị ana ahịka ohiku ayị sị kụ. Agụvị avọọ ị sị ọọ vẹ yaa sị kụ avọọ nị. Agụvị ka a kà a ẹkẹrẹ nịnị nyima ha, vị aa kụ́ ahụ ụyẹtẹ hu nịnị. Kẹ ụvọ agụvị uye ana ra wụ aguru, ụvọ ana yị na vị yọ nị. Gogo ị mẹ̀ sị ịrẹvụ dị yaa sị kụ avọọ anị Ohomorihi ohinọyị. Navọ ọnị ụaa va na mẹẹ ọzịnya-ọzịnya ọnị ụaa va na mẹẹ yị ebira. Ozoza huna ọnị ụ vịdị mẹ ị va ngwa jị nị o. Ẹtẹ ịrẹvụị, ẹtẹ ịrẹvụị, ẹtẹ ịrẹvụị, ẹtẹ ịkọkọkọkọ, ẹtẹ ọbarigi, ẹtẹ ọnyanịyawa, ẹtẹ ọdaara, ẹtẹ ọdaara, ẹtẹ okonumowuru, ẹtẹ okonumatịtọ, ẹtẹ ukutẹm, ẹtẹ ọza ayị Ohomorihi ẹwụ ahị. Ọza ayị Ohomorihi dị ọ jẹẹ ịrẹsụ awụ, ọza ayị Ohomorihi dị a sị ịrẹsụ kà ọ, ọza ayị Ohomorihi dị ọ kú ẹtẹ kụ, ọza ọ na pa Ohomorihi ịsọọrị, ahịka ịdị ẹwẹtẹ ọ va sị ọ ụrẹ nị. Ọza ọ na pa Ohomorihi achị, dị ọ va kú anị hụụ ịdị ẹwẹtẹ. Ọza ọ na pa Ohomorihi irehi, avaba ẹnyị irehi ọnọọ, dị a va kú ọ hụụ ịdị ẹwẹtẹ. A va sị ịsadaka sị yị Ohomorihi nị, ẹtẹ dị ahịka wa sị va ha rị nị. Ẹtẹ vovoki kẹ ọnọnọ ya wụ yẹ hụrị Ohomorihi mẹ ya. Ye si weyi, ịrẹyọyẹ ẹ tị ịzọọ, Ohomorihi ẹ mẹẹ ka ya yẹ, ịsẹ ẹ na kà nẹ hụrị Ohomorihi ohinọyị. Ẹtẹ ịrẹvụ yo, avaba aza ene hi naanị, ata aza ene hi nẹpa, avaba ịtaarọ ayị, ọdọvịdị ayị nịnị ene hi naanị. Ẹ vaa kụ́ ahụ hi ụvọ achị, ẹ vaa kụ́ ahụ hi ụvọ ahịrẹ. Ịdị ẹ vaa kụ́ ahụ ịrẹsụ awụ gogo ohunẹnẹ o. Ịdị ẹ vaa kụ́ ahụ ịrẹsụ awụ asị ọ ngụra za wa o. Ịdị ẹ vaa kụ́ ahụ ịrẹsụ awụ asị ọ nyị ọsịrị o. Ịdị ẹ vaa kụ́ ahụ ịrẹsụ awụ asị ọ nyị ikeyi o. Ẹ̀ẹ́ zụ okiri, ịrẹsụ ẹwẹtẹ ẹ̀ sị kẹ va o. Ẹtẹ ịrẹvụ ọwọnọ. Avọ, avọ rẹ ha. Ya kọ, ata avọ. Avọ, avọ, avọ. Ika ya nị ka ka. Ọza ana ha ịrẹvụ ịsọọnị, ọnị ọ vị ọza ana ahịka ọ mẹ program Itawe FM, Ihoho Ebira. Ọ aa ba ịnị sire ọ program ọnọọ, akọ nị mẹ yẹ yị ọza ana mẹ. Ọnị ya sị ka wa ya nị re nịnị ka ọza ana mẹ ọnọọ jẹẹ chịmchịmị aanị. Ọ maa na mẹ du ọnọnị. Sọbọ. Anibira kɛrɛ da mi ma kɔni, ma yɛ ka wesi mi mɛ na dɔni. Si mi mɛ hi mɛ uni juma ni sira ya mi. Ko kɛ mi nyɔ ya mi nyɛ ma su ni sira ya mi. Ani kɛlɛ ma ka yɔ kɛ biri si ma de ko, ebi nyɔ de bi da ko de ko ti bɛ ba ha ma de ko. Aya kusi kusi sɛ si ma ha yi ku ani ka weri to mi do kusi da ene ukoko. Ebi di general ani state of emergency. Isa mi ma de so si. Ko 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 esi ka tu si urgency. To na na yo Chelsea. Ko ma jɛ tu ka Chelsea jo si. Ebi ni bi la ma se bere now. Àwọn ọ̀nà ìyá kẹrẹ kọ́ ń tẹ̀ ẹ́ ní now. Ìjọba yà ni bi la se bere now. Yà ni rẹ yà ni ni bọ́ ẹ. Okene, I love you so much, Okene. Everything na different style, Joe. Ịsa Anebira ana sị vụrị na. Ọnọ ịrị akẹrẹ kọ ịsẹ ya nyị na. Ịjọba ya Anebira a sị vụrị na. Ya nyị ra ya nyị nyị bọ. In recent times, Ebira People's Association has taken time to identify, reach out to all these personalities with a view to using them as the spears and instruments to help rebuild our fractured unity and peace, which are very fundamental to the growth of any society. The first step towards realizing this noble task is what we are here doing today, that is, conferring awards on some of these sons and daughters that have not only distinguished themselves in their chosen profession, they have deployed their advantages in helping realize the dreams of this particular land. Like many noble dreams of Ekpa that have been stifled with slanderous suspicion by those who revel in trade of falsehood, I put it to you plainly today that Ekpa's programs of today, like many others before, are only conceived and done to advance the cause of our land in the comity of nations. It is simply to rally our people under one umbrella for the purpose of our development. We desire to charge our people to live a life of legacies worthy of emulation in our community. At this juncture, I would like to commend our eminent son, the Executive Governor of Kogi State, His Excellency Alhaji Yahaya Atoda Bello. He remains the divine spear of our liberation from political marginalization, servitude, subservience, dominance, and image extinction in the state. May Allah preserve and protect him. Amen. We similarly pay tribute to our royal father, His Majesty Dr. Ado Ibrahim, he is indeed unavoidably absent today, who stands tall to define the identity of our race. He eminently occupies his father's throne and has indeed redefined the specter of royalty in our kingdom. You have no doubt tolerated our numerous infractions against you, but I bow to plead with you to forgive our overzealousness, as our loyalty to your eminent stool is never in doubt. We celebrate you today. To the recipients of our awards today, I charge you to be steadfast in commitment to the development of our land. You have all done and volunteered much in terms of your influence, affluence, and other positions to the benefit of our community. It is part of our heritage to celebrate those that have excelled in their chosen fields and contributed to the growth of our land. And this celebration, which is not less than that, is therefore tagged. And this is under a state of conflict with Fulani warlords to the north and west. In the middle of the 19th century, two major communities, Igbo and Panda, were overrun. Between 1865 and 1880, the battle under the leadership of a warlord called Pa Atikidi Kilo, with jihadists called Adinomo, who were from Bida and Ilorin. However, the Ebiras were never conquered by Fulanis. Hence our resolve to follow the covenant of our progenitor Itan, to remain one and indivisible cultural unit. I doff my hat to the nation. And we are happy that today we are neither slaves, neither the title of our ownership is not ended. Anya ehi nịnị anda ayị, ma hị́ kẹnẹ ka ọzọzọ ere, ana hụrị ka ọzọzọ ere ẹtẹrẹ. Dị a sa hị́ unu kẹnẹ ka ebira vabẹ aa sị ọm enubọyị ọnọnị, àti ọgọ ọnọnị, eto ọnọnị, vọ ọvịdị awụ nịnị aanị. Ama dị a yị varẹma ị vaa na ka ya na ini re ọntụrọ ọnị ana mịmẹ ịzọọ, jẹẹ ya sị ngụ ohu dị ya vẹ nị de re. Avọọ. Hụụnị aahọ ịmẹ, va ngụ nị ẹngwọmẹ àti sojẹtẹ, va ngụ nị ịrẹsụ Amohi, va kí epezueyi àti amẹmẹ wọrọ ka mẹ da sị ẹkụra nọ ọvịdị. Ebira vabẹ vaa sị zụ nịnị, ịsa Amohi ọnịrị ọdọvịdị ẹkụra aa mẹ, ọnịrị ịsa ee sì ka mẹ nị. Avaba anị vị ọnị vaa sị vụrị dị yaa kà ịrẹsụ Ebira vabẹ TV, ọnị vaa sị vọ ọvịdị awụ nịnị ịrẹsụ NTA Okene, ana ịnị StarTimes, agogo 6:30 ịnị ẹkụhị asịvụrị oni vaa hị́ Tuesday. Ebira vabẹ, yaa vabẹ, dị ị nyị oyisẹ ẹngụ dị yaa nọ ọvịdị. Nyị ẹhị nịnị anda ayị Anebira, wa sasa vẹ ịrẹsụ television awụ Ebira vabẹ aa sị ọm enubọyị ọnọnị vọ ọvịdị awụ nịnị aanị. Ọntụrọ ọnị ana ka Ebira People's Association ẹ mẹ, ẹ sị ụgaayị aza ọkarị-ọkarị ene hi ịnị ẹkụra. Kwẹẹtẹ hụụnị ịrẹsụ Amohi ozi ewu nịnị Yahaya Bello Adoza. Kimba vene rere wa. Gbogbo neji vene rere wa. Kwa Doctor. Elder Stephen Yakubu, the man I refer to as the moving encyclopedia. Alhaji MK Ibrahim should be getting set. Arini representative Badamasi. Arini Akushe. Woman of charisma. Abana wara ba jẹ la Ohomorihi ò sị re. Abọ ana jẹ, ana jẹ nọ. Bẹẹ tụra nọ ẹdụ sẹ. Ohomorihi ò sị re abana bila. Abẹrẹ ana wara bẹrẹ na jẹ na. Ọyịrọ ọyịrọ, ọkarị ẹnị. Ẹmịrị ole ngọdọ. Elomi gọdọ, ka mẹ sị ka elomi gọdọ. Ọ kù o, ụmọrụmọ. Dama na mẹ̀ ịsa ẹnẹẹ nị, du ka wee sì ka wa bọ ivenu anị nị, Ohomorihi adẹ ẹbẹẹba ọ va sị wụ nịnị tụ́ ivenu ẹnẹẹ zoza. Va vịdị kà ka ọza ọ nyị ụbanyị, ọ ma nyị ọ na ngụ eehi nị. Ama ẹtẹ ọ sị hu ịyọsị nị, ọza ọ kụkụ nyị ụbanyị ini eehi aa sị ọ hụrẹ, agụ kụkụ hụrẹ ẹyịrị Anebira ka ara eehi hị́ irehi di o hí ẹhẹ nị. Ụ mẹ̀ maanị na yẹ irehi nịnị aanị, Ohomorihi ọ̀ navọ dị ọ̀ tụ́ atụ́ ọwụ nịnị, di ò hine wa yị nịnị, di irehi ọ̀ vara ọwụ nịnị ẹngụ. Ẹwụ nana ma na mẹ, waa mẹ dị a sị yi ozi, dị a sị ene zoza ịnị anị dị a sị yi ozi. Aha warawara o. Ọdọvịdị ẹpa nịnị, ana maa ro ịrẹsụ ẹnẹẹ nị. Bẹẹrẹ o kẹnẹ kụ́ ẹngụ ẹnẹẹ nịnị ya nị. Aza ana maa nị mẹ̀ ebira ana sị ẹngụ ẹnẹẹ nịnị, ba kụ́ wa ẹngụ nị ya nị. Àa ka ka ọza ọ̀ mẹ ẹtẹrẹ dị a nyị ẹzẹẹzụ, ọnị va vọrọ ka ọ̀ mẹ ẹzẹẹzụ avọọ nị. Ọza ene ro ka aa mẹ ẹtẹrẹ, o yi chee, dị ọ maanị nyị ana jẹ, Ohomorihi ọ̀ navọ aa va mẹ ẹtẹrẹ hu avọọ yị ya nị. And award ọnọnị, ọnị sị ezi eyi anẹẹ ọnọrụ ana ẹkaka hị ịsị e pe yi mẹ ini ebira, ẹ sị ịrẹha yị ebira ọnọnị. Avaba aha tụra ha ẹnẹ ya, ẹ mẹ̀ ịsa ana ẹkaka hị aa sị hị́ ebira ịrẹha tụ́ ịnị ọyịza. Ọza ẹnẹ ẹ̀ẹ mẹ ọyịza, ọ nyị ẹngụ jị ezi ka hị ọnị ọda a vẹ rị. Ọza ana mẹ ịza, a ka ọda vẹ rị. Avaba ọza ọnị sị ya jị nị, a nyị ịza ẹnẹ mẹ rị ebira. Àa yaanị vị ini ebira, dị a ka hụ, a nyị ọza ana yàra ẹhụụ kanga dị ẹ̀ nyị nị. Ụhị ọ vị nị. Alhaji Jimoh Nsohu, ô hú ọ, di o hú ẹtẹrẹ nị, dị ị hị́ ọ, dị ị mẹ̀ ịza nị. Agụvị aza ana vọ ore dị ẹ̀ kọpị anị. Ịsị vẹ, ịsị sị kụ́ aza gụ ọ vị ọnọọ nị. Ọnọọ ọzọzọ ọ mẹ rị ebira, aza ana mẹ̀ ịsa yị ebira, ọnị yaa kụ́ avọọ. ẹ rị nị. Agụvị ịyọta ya zụ hị́ wa ka aarịhị ịnị varẹma mẹ huna aa nịnị yị ẹkụra nị. Ọnọọ mẹ ya sị inspire na vọ. Ịzị ẹnyẹrẹ nị yaa copy, vị ẹ yaa motivate nị. Ere ere ya jẹ na, aza ana sị ụvọ za ebira, aza ana mẹ ọgụvọ yị ebira. Ẹ vaa mẹ ka ebira ọnya ọza ana kaka dọ wa ịrẹsụ. Ee, mẹ yaa kụ́ wa gụ yị pe wa kà ịrẹyị pooro. Yaa dá ịpẹ yị wa ka abuzu ọzọzọ yẹ ka ọza ọ̀ọ tụ́ kà ka ọ na mẹ ọza ịrẹyị, òo sì kà ka ozi anị ụvọta yọ. Sị ẹ vẹ dị ọnị ọ̀ yị zụ mẹ? Ọnya ẹnẹẹ ọ ma anị, ọnya ẹnẹẹ ọ ma awụ nị. Ịhị ana ma awụ, vị a kụ́ hụrẹ ẹhẹ dị ọzọza aa jẹ nị. Ịhị ana rẹ ma ọnị, vị a kụ́ ọ hụrẹ ẹhẹ. Sị ẹ dọ ewuro ka ọnị ọ̀ọ sị ịraga rị ụvọ dị ọnị ẹwàa sị ịraga rị ụvọ, dị ahịka vị ọnị ini eehi, dị ọnị aa rị ịsa. Aa rị ahụ ẹnị ịsa nị, ama dị ẹwụ ngụ ịnị ẹchị zị, dị ẹwụ ngụ ịnị ẹchị zị, dị ụwa ngụ ịrẹsụ ataba zị. Agụvị ọza e sú ta, ẹnyị ọ yaa sị wụ, ọpa yaa sị wụ, ịsa ọnị aa sị wụ, ọhụ vị ụbakụ ẹngụ ịnị ahị ana aa za wụ ịzọọ. Ọhụ vị apara ẹnẹ ana aa chị wụ rị, ro yị ẹngụ awụ, ọnyị awụ ana ma wụ, vị ana ka ọnị ọ̀ sị wụ mẹ ẹhẹ. Ada awụ ana ma wụ, vị ana ka ọnị ọ̀ sị wụ mẹ ẹhẹ. Ịrẹha ọpa yị wụ nị, na vị wa pẹ ịrẹha ẹngụ awụ, wa pẹ ịrẹha ọnyị awụ ọnịrị ada awụ. Agụvị Ohomorihi ọ̀ nyị ụtọ osi ana aa sị wụ. Wee zụ divi ẹhẹ ọnọnị, di u re ne divi da ne kú. Agụvị avọọ maa dá ịpẹ yị ezida yị. Aahị wụ ọnị ọtụtụrụma ajị nị, ọnị ọtụtụrụma ajị nị ọnọnị, ọnị ọ vị ana hị́ mẹ ụhwọ nị. Òo ne tụ́ oruva, wa na vẹ ịra, ụ kụkụ aa tẹẹ yị ọza ọnị ọ mẹ ịrẹyị nị, wa sị vara ana hị́ mẹ ịhị ọnọọ. Ama wàa vị ọnịrẹyị ajị nị, òo ne tụ́ oruva, aza ọzọọ rị ụvị nị. Ịzị aa gụ, aza ọ̀ọ dọ ẹngụ pooro da ka ọza ọnọnị ọ̀ yị vị ịzọọ. Ọza ọnọnị ọ̀ yị vị ịzọọ, vị a nyị ịsa ịka ka ê sì ịnị ụvọ ana ka ọ̀ yị gụ avọọ nị. Ama ọza ana vị ozi odivi, dị ọ hyakụ ve sú, ọ sị vara oku. Agụvị ka àa gụ dị a ka ehi ayị anị. Ọ rahi, ọza e sú we na yọ, àa gụ pooro ọza ọ mā hị́ ọtị na za. Ohomorihi ana va, asị ọ mẹ ẹngụ ọza ọnọọ, asị ọ mẹ ezi ana vaa nyị ebira ọnọọ, asị ọ sị ọọ yị oze ne pa ịvẹ. Aarịhị nị, ọza ana aa, ezi ana aa vị ozi divi ini ebira. Ebira ana aa hị́ aanị, bọvụrẹvụ nị, bọvụrẹvụ nị. O mèe chi vẹ, di e chi vẹ, di e chi vẹ, avọọ ọ mẹ̀ vụrẹvụ nị. Ịsẹ vẹ dị ọ sị vụrẹvụ, bọvụrẹvụ ka agụvị ọnị ọ̀ zụ nyị aha ezi anị nị. Agụvị aa sị ezi anị ịnị ahị, agụvị ẹnyị pa na sị hị́ wa, agụvị ẹnyị zẹ vaa ra. A vavọọ, ọ ka echu kẹnẹ ọ na mẹ nị, ị yaanị zụ hụ̀ Kaba, ị yaanị zụ hụ̀ Bini. Aa nyị pa Ibini, ana ahịka ka ohiku ayị ebira ọdịdọ wa va ngụ ịzọọ. Ama ọnị ẹyị kụkụ, ene ezida ẹnyị kụkụ aa vụ anị, ịrẹvụ ẹnẹ aa vụ, a nyị ịsẹ yaa vụ ịrẹvụ anị. Ịrẹvụ hị́ da a ka ka hị́, ọza ọ sị 100,000 mị, wa hụ avọ dị ụ wụ ọza. Ụ waa zụ mẹ ọza ikonya nị. Wẹ zụ mẹ. Waa vavọọ mẹ, a nyị ọza ọnọọ ịnị ịrẹsụ awụ pooro, ụ mẹmẹ yẹ ka waa dụ awụ ra. Ọza aa vẹ ẹhẹ, ọza aa vẹ ẹhẹ, ẹhẹ ọnị ọza vẹ, dị ẹngụ, dị ọ vẹ ịra pataki, dị ẹngụ aa zị ọ, dị ọ hyakụ ve sú. Bọrọ ọza ẹ jị ora nda aa zị ẹngụ yọ ka hẹ ọmọ ọnọọ na zị ọ, aa zị ọ. Ama dị ẹwụ vene tù ọza, dị ụ za dọ visa hị́ ẹngụ. Ụparịka ọnị onowu, ụparịka ọnị ọ nyị angwahi, Ohomorihi ọ sị ọ chẹrẹ ẹtẹtẹ. Ohomorihi kú ogo, aa bẹ ezi ayị na ịnọnọ ẹna vẹ hụụnị anị. Ọzọzọ zụ vara, ẹnyị ọnọọ ẹyị zụ vara. Ohomorihi tenyi aba yị, ọ tenyi ẹmị ẹba na kà rẹ. Wèe re ire, ire ọnyọọnya ị sị tamayị ẹngụ aza ẹnẹẹ. Ma ka ka ịsa ẹnẹ mẹ dẹ va hụrẹ ẹhẹ. Ẹyẹ daka usu, ịrẹkụkụ ẹnịnị ọyị ta. Agụvị avọọ, ịnị ụmẹ chee vavọọ anị, yẹ rị ụhị aba aza ene sú, ọnị ohiku yẹ ana mẹ vẹ, ohiku banyị-banyị ẹ vị, ịsị ọ mẹ vẹ, ama ene sú ịnị ụmẹ chee anị, ẹnẹ ẹyịrị mẹ, ana ọnị tọ aza ịnị anị. Wa hị́ Ada ayị Mọmọdụ ana jẹ, ịjọnọọ ịnị ụhwẹ, ịnị ịhị ọnọnị. Ịhị ọnọọ, ịhị ana wụ ozi ana rị Isufu anị. Ịhị ọnọọ ẹngụ amị ba va hị́ nị, mị ka kwa kwa. Ẹnya nọ ka ẹngụ ọnị ure ọnọọ ẹ̀ tamayị Mọmọdụ ana jẹ ịhị ọnọọ. Because ọ jẹ, ọ jẹ ga nị. Ịjẹnyị dọ ka, ata nọ tụra ẹtẹ, àa ka awọ nị yẹ kụra. Ama asa nyị ịrẹyị, ọza obooro ne tenyi aha ọnọọ. Ọza ene zụ sú, bó sú di aa kà ịkarẹma na nị, ọ hụ ọjẹrị, ọ daka sị vara onku. Onku ọ vị, ịjọnọọ ẹhẹ nị. Ọ mẹ̀ sị hụrẹ ẹhẹ, di o yi vị onku nị, ohiku ọ vị ajịnị nị. Agụvị ịsa ọnọọ mẹ̀ tịtẹ ọ sị vara ohiku nị. Wa rẹ ka General Sadu Ibrahim, mị ka yaa na ha ọnọọ ya, ịrẹha ọnọọ rị, a maa jẹrị ọ, ịnẹmẹhị ọ vị nị. Ọza ọnọnị, ẹyị va kaka vẹ, anịbira ọ sị ẹkẹhị yị ose ọta, ama ịzọọ ọ jẹẹ ga, dị ọ ka anẹkụra ọnọnị vị nị. Ewe ịrẹ aza ene hi ịrẹma nị, Ana Awụsa hí ịrẹma anị, ana Yoruba hí ịrẹma anị, ana Ịsayịsa hí ịrẹma anị. Dị ụ wa va ka wa sị ịrẹha ẹkụra awụ dụ, jẹẹ ma há ose ka anẹkụra ọsa yà na yà kà ẹkụra awụ ana yà ịrẹma awụ. Ene ee re o, ana kà ka hịị yị oze ini ịsa ọnị waa mẹ, ẹyaa za ịrị nị, oze ini ịsa ọnị waa mẹ, ẹyaa sị ụvọ nyara chị nị. Ohomorihi ọ̀ navọ, ọ̀ kụ́ irimima ẹngụ aza na, ẹngụ aza ẹnẹ ẹyaa tọ ịnị aza ene sú irume chi. Wa hị́ Dr. Dino Ojo Onukaba, ịzọọ Ohomorihi, ịhị oni o sú president ovechie avị Senegal. Ọ mẹ̀ vẹ ịnị Nigeria, dị ọ ka ọnị ee sì ka oni ò re, ọnị ẹ hyakụ yẹ ka oo sú. Then, ahẹ banyị-banyị, ịsa ọnị ọ chẹrẹ, ẹyị anẹbira ọ yị ụbanyị anị. Ịhị ana mẹ colloquium anị, ịhị ana mẹ ọma anị, Memorial Colloquium anị, Abuja, e ve re aza ana gụ ẹtẹ, ovechie aa kà avị presidency, ọ yị zọọ ịhị ọnọọ nị. Ama ebira ọ yị ọza ẹnẹnyị, dị ọ hụrẹ ẹhẹ, dị ọ va na vị secretary ẹpa, dị ọ sị ẹngụ anị chi vẹ nị, dị ọ sị ẹngụ anị chi vẹ nị. Ẹ bụ ọ sị ẹngụ anị chi vẹ, agụvị ka ene hu ọnị va mẹ avọọ nị. Ohomorihi ọnị ka hịị, ịhị e vee no oku anị, aa kà avị ẹkụra ọgụ nị, ọnị ọ kụ̀ ẹtẹ dị ọ mẹ̀ ka ọ̀ dọ, ka ọnị ọ̀ vị secretary avaba ẹpa nị. Ọ mẹ̀ vị ọ, ịhị ana aa hụrẹ ẹhẹ, va ya hị́ ịnị pooro ka ọza ịnyọọnyị ayị va sị ma ka ka hịị, a nyị ẹngụ ayị ịrẹyị ayị mẹ oku ẹnẹẹ nị. Òo sú, ẹyị oku oni o sú nị, ayị anị o hí, ayị ezi anị o hí, ayị ose anị e hí, ịrẹha anị va na vaa ra ịnị ayị pooro. Ụvọ ịsị Ohomorihi, ịta jị nị, ọ zị vị na zẹtẹ, ma ka ọnị ka ebira avaba ẹva ana vẹ kẹnẹ vaa sị zụ nịnị, ọntụra ana rọ ka wa wụ, wee sì ka wa kụ́ pa ini eto ọnị yaa mẹ nị, wee sì ka wa mọ, wa dà irehi, wa mọ, wa nọ zi irehi, wa jẹrị ịrayị, wa sị ohu, wa dà rẹ, wee sì ka ebere wu nọ, ọ da bọ ọzọ yẹ ọntụra ana wa mẹ. Ye va bere wu mẹ. A vụẹ ri nọmba ọnị wee re ịrẹsụ okoko ọnị wee si re ma nị. Ịzọọ nọmba ayị anị, email ayị, ịzọọ Gmail ayị, ọntụra ọnị irenyi-irenyi, YouTube channel ayị, u re yi re ịzọọ, avaba anị, vị ọnị va sị vọ video awụ nịnị, ẹmị ozi ẹwụ nịnị Sani Ahmad Tijani ọnị ẹtị nị T Bright nị, ma kụ nịnị. Ka ọ rẹ dị hinta jị nị o, ọnya avọ ana vọ zi mọ mọ ka ma kụ nịnị yọ nị yọ.